Tuzing caan ah Bawipa nih damnak a kan pek cio i hika kan rat khawh caah hin kai lawm. A bik in ṭuanvo ngeitu nih hika hin caan hmang dingin caan pek tikah hin kaa lawm ngaingai ti kha vun chim tak ka duh. Kan bulletin chung i a ummi kha kan vun rel hmasa lai i Siangpahrang cauk uk hnihnak dal sarih caang kua. Dal sarih caang kua. Khi tikah pakhat le pakhat cu kan tuahmi hi a ding lo. Nihin hi thawngṭha ni a si. Kannih nih daiziar in kan um i zinglei khuaceu kha kan ngan ahcun dantatnak nih a kan phak lai. Cucaah ra u law va kal u si law siangpahrang innchungkhar kha va chim hna u sih, tiah an ti. A dang cu Nahum. Nahum a ngan pakhat. Nahum a ngan pakhat a hme 15 a si lai. Nahum a ngan pakhat a hme 15. Kan Baibal ca hi pate phor a si i a kau har pah. Nahum a ngan pakhat a hme 15. Zohhmanh u, thawngṭha a rak phortu ke khi tlang cung in a ra lio. Teinak thawng kha amah nih cun a thanh lai. Judah mi hna nan puai cu tuah hna u law Pathian sinah nan i kammi kha pe u. Miṭhalo nih nan ram kha aan luhhnawh ti lai lo. Miṭhalo nih nan ram kha an luhhnawh ti lai lo. Annih cu hrawh dih cikcek an si cang. Mino hlaremh cu a ṭha ngaingai ko. Zion tlang i vanmi nih remhmi hla remh zong cu cu hlei tluk cu a si lai lo dah tiah ka ruah. Kan pastor pa nih a vun chim cangmi ah khan nubu siseh, cun pumpak in siseh, mino a si ah thlacamnak in kan bawm rih u ti vun langhter ka duhmi cu chambaunak tampi he keimah pumpak nih kan ti khawhmi a um lo nain Bawipa nih fialmi rian cu amah nih a kan umpi lai cu tiin ngamdok ngamdok loin kan i otmi Baibal leh cu atu hi a hran hi midang nih zei in an thawk cu ka thei lo. A Genesis in kan hei thawk phot i siangpahrang ukkhatnak a hranpi ka lim cang. I pehzulh ding ah hin Cathiang cu thlacam lo i rel ding ahcun a thiang tuk an rak ti bantuk in thlacam lo i tawnghtham ding ah hin a thiang tukmi a si i a si lo ningpi zong khin a sullam khi a va kal khawh ko caah khan nubu zong nih siseh, pumpak Khrihfabu zong nih seh, hi kong ah hin thlacamnak in kan bawm ko u. Committee pawl ca zong a ti te kha nawl le pat ka vun in ka duh ko. Aho kan si paoh ah thawngṭha chim thiah caan pek si tikah hin zeite tal khi pumpak caah siseh, bu caah siseh, Khrihfabu miphun caah zeite tal khi a ṭha hnga maw ti hi i ruah cio a si lai dah tiah ka ruah. I atu kan chan hi tiah vun ti ah hin mino pawl nih vun chim hngami cu tar pawl an um ah hin cun vei a si kho lo. A cheukhat nih cun kum 30 mi thi dih hna seh law, kum 40 cung mi thi dih hna seh law, an lung ruahnak zong chan a zul kho ti lomi ti khi a si. Cun khat lei ah aw phundang in chim si ahcun an conservative deuh, an lungthin an thleng kho ti lo ti khi a tlangpi cu va si. Sihmanhsehlaw kan fanu kan fapa nih kum 90 100 a tling cangmi zong kha thihter nan kan duh lo ti cu a fiang ṭhiamṭhiam ko cu. Cucun upa lei zong nih tuchan kan thil umtuning in zoh tikah tuchan kan fale cu mu vei anmah ruahnak ti i cu siseh timi cu thloh khawh zong an si lo, fial khawh zong an si lo ti kha a si. Phundang in chim si ahcun kan fale mino nih hin hihi cu biatak a si tiah an dirpi cangmi khi cu fek ṭhup in an dirpi ve tinak kha si i cucu an lung a khawng, an conservative tinak khi cu a va si lai lo dah tiah ka ruah. Cucu ai ton khawhnak cu thawngṭha cungah hin an i tong kho veve. I hlan lio in rak dirpimi, hlan lio pi Bawi Jesuh Khrih chan hlan in mifim hna nih an rak chimmi bia nihin tiang a dong bal lomi, a thlum a al zungzalmi khi Mirang holh vun i hlan ahcun classical tiah, classics tiah vun ti khawhmi khi Kandawin mu ca zong a um, mifim bia zong um, ruahnak zong a um. Cu bang in chanthar ah hin thil tining a thar tete hlan lio ah electric rak um hlan ah, cun engine te hna um hlan ah, computer te hna um hlan ah hei ti bantuk khi Khrihfabu chung zong ah hin kan vun i fonh dih tikah cucu a zeiti zawn khin dah a zei deuh khi dah a hmasa i a zei deuh khi dah a theipar a hung um i ti hi kan mitthlam in kan suai kho hnga maw ti te khan ni thaizing ah hin ka vun i ti mi a si. Khrihfa biaknak hi a tlangpi in kan zoh a si ahcun a hram bikmi cu Pathian a si ko. Pathian kha kan zumh, Pathian kha kan biak, Pathian biak ning kha kan bia lo. Amah Pathian bak kha a um ti kha kan zumhnak a. a hrampi a muru a si i Baibal ca chungah cucu va si sehlaw a tam tuk tikah an vun fun i kan hlabu Khrihfa hlabu a hnulei zong ah khin a um. Nicene Creed an ti i Nicene khe siangpahrang Constantine chan lio ah hihi nan buai tuk hi tah tiah amah nih a rak khrih hna i pastor pawl bishop pawl nih an rak fehtermi an i ton hnuah Nicene zumhnak hrampi Pathian sertu a um ti ka zum, Jesuh Khrih khamhtu Pathian Fapa um ti ka zum, Thiang Thlarau cu ka zum ti bantuk kha a hrampi a si. Baibal cacang in vun la u silaw, Johan a ngan pathum a hme 16 hoi hna khi kan hrampi a si ko. Mah khakha zeitik hmanh ah ai thleng bal lomi zumhnak hrampi a si. A pahnihnak ah cun cucun a vung i um i hi ka cunglei in Pathian cu cunglei um ti cu si lo nain fianternak ah mu Pathian sisehlaw kan nih hi khan minung kan si i kan vun i pehtlaih tik ah kan i hawikomh tikah khakha worship Pathian biak kan timi cu si. Cucu Pathian biak min Pathian le hi ka minung zumtu kan i hawikomhnak kha Pathian biak cu si kaw. Cu ni cun a va chuahtermi thil ah khan tuah ding thil tete a vung um. Cucun sining a tlangpi tete a um. Tahchunhnak ah khi thil a tlangpi ka ti tikah a policy ka ti lai maw? I nawlbia pahra te hna, tlangcung cawnpiaknak te hna na fiak lai lo, pakhat le pakhat i daw u hei ti bantuk golden rule kan ti i suiphung mi nih ka cungah tuah hna seh ti na duhmi kha va tuah hei ti bantuk cun mission lei ah the great commission kan ti i Matai thawngṭha bia chung i va kal ulaw mi vialte ka thawngṭha va chim hna hei ti bantuk tuah ding thil general principle kha Pathian sining chungin a hung chuak. Cucun thlacam u, hla sa u, Bawipa cu thangṭhat u ti bantuk a hung chuak. A cucu dot hnihnak. A pathumnak ahcun thlacam u, mission vawlei khuazik va kal u ti bantuk kha zeitin in dah kan tuah lai? Bawipa cu hla in thangṭhat u ti a si ahcun atu bantuk khuai ah en tampi in maw kan thangṭhat lai, solo in maw kan thangṭhat lai, a caw suai a kah rep in maw tihin maw kan thangṭhat lai, kan lam lai ti pawl kha a hung chuak i chim duhmi cu cucu thil ti ning kha voi tampi cu a caan chel tete kan ti lai maw voi tampi kan ti lai dik a hrampi Pathian kong le tuah dingmi a policy a tlangpi can ah khan thil tuah ningcang kha biapi deuh ah kan ruah sual tikah ruahnak i dannak tete khi a um. Tahchunhnak ah Baibal ah Pathian an biak lio ah kut an beng ti kan hmu bal lo. Asinain secular lei i tradition kha zinci hmuh politeness i an tuahmi kha kan i cawn ko cu. Kha va beng lo hawi hna khi pianthar lo am ruat lai u ci. HBC an beng lo khi, Rangkun LBC an beng lo khi, ralzam pawl nih an von beng hnik hrulh hral i khakha an ning zak ṭhan. Ti duhmi cu cu bantuk thil khi a um. I cu ahcun thingkung in kan tahchun ahcun theology timi kan zummi cu a hrampi si. A hram. Cun tuah ding thil na ral kha va daw, Jesuh Khrih cu zum law na nung lai ti bantuk kha a kung a va si hnga i tuah ningcang kan sam meh ningcang bantuk tuah ningcang kha cu thinghnah a si i a ṭilh caan a um, a cawk caan a um. Zahan ah ka tupa kum ruk ma si kum nga dek cu hrawng a simi kha pumpuli chui ah hodah na uar bik a thiammi ka ti Haaland a ti. Ziah a mui a chia lo maw ka ti chia hlah a ti. A sam meh ta na uar maw ti uar bak a ti. Cucu kan fale kum nga kum ruk zong nih Norway pa kha a sam meh ti kan hei uar ko cu. Kha bantuk kha a sam a vai meh ning kha si ko. I cucu si ko. Cucu cu vial cun kan vun kal tak lai i thawngṭha ni ti hi nihin ni kan tlangtar cu si ko. Cu thawngṭha ni ah cun a hram le a kung le a hnah an i pehtlaih ning kha cu ahcun a lang kho hnga maw ti kha ka vun i zuam dingmi cu si. Thawngṭha ti hi vei ah Biakam Thar chungah cun Evangelion tiah Karik nih an ti ti si kaw 70 le voi ruk a hman. Gospel kan timi hi si kaw biathuk ngai kan pa tleicia Hrang Nawl zong nih ka zahpi lo ti cauk a tlangtar a laknak Rom cakuat chungah khan a ngan pakhat a hme 16 ka i kan zoh ahcun thawngṭha cu a zummi hna caah cun Pathian khamhnak hmual a si ti kha gospel kha Rom lawng a si loin Paul nih biatak tein a vun hrilhfiah fianter kan ti lai cu. Cucun Mirang nih Gospels tiah S an va telhmi kha kan hmuh si ahcun khakha cu Matai, Mark, Luke, Johan thawngṭha cauk pali kha a sawhmi kha si. Biakam Hlun chungah hin thawngṭha timi cu vei ah voi 24 a hman i an hmannak hi Jesuh Khrih khamnak thawngṭha phun kha ngaingai kha si loin ral an tei tikah cu teinak thawng an thanh tikah khakha thawngṭha tiah an ti. Kan relmi Baibal cacang tlawmpal te vung kal usih law. Solomon siangpahrang hi David chan ah biakinn sak ding a si nain a kut a thi ai neh caah Solomon siangpahrang nih a vun sak. Mah cucu Zion biakinn zong hi ka lung chungah hin a hung chuak pah. I cu Solomon siangpahrang a thih tikah Israel pennak kha a fale kha a pa fa lawh loin zeiti khin dek an rung um ve i pennak kha ai ṭhen. Ai ṭhen i chaklei kha Israel phun phun hra an um i Israel tiah an au i an khualipi cu Samaria si. Thlanglei pennak kha a tangmi phun hnih nih an luah i an khualipi cu Jerusalem a si i an ram kha Judah tiah an auh. I cu ahcun Syria siangpahrang nih chaklei pennak a simi Israel kha a rak tuk dingah vei ai tim lengmang. A voi a tam. Cu ahcun atu tan hi kan relmi siangpahrang uk hnihnak a ngan paruk pasarih hrawng hi Syria siangpahrang Benedad kha a rak i thawh. A rak i thawh i Israel i an khualipi Samaria kha a kulh. Zeihmanh hriamnam zong a kut zong a thla lo. Lung zong in a chep hna lo. An khualipi kha an kulh. Aho zong lut hlah, aho zong chuak hlah, chuak kho hlah. A khua chung ahcun a erh in an erh hna. Tuchan holh cun political and economical sanction an tuah kan ti lai cu te. Mah khakha si cu tikah an har ngai te mangṭam a tlung. Lalu pakhat ah hin ngun tangka phar 80 shekel 80 an ti i Biakam Hlun ah hin shekel timi cu phun thum in an hman i nikhat ni hlawh ca an hmannak a um, nihra ni hlawh tluk i ai lawhnak a um, nikul ni hlawh tluk i an hmannak a um i nikhat ni hlawh hmanh va si seh law la kha cer lu kha mu la lu kha a tlawm bik ret i tuak hmanh ah ni hlawh 80 man si. Zeitluk in dah an har. Cu lawng a si lo. An rawl a ṭam tuknak ah an fale tiang in an ei. Nu pahnih an um. Khah, kan rawl a ṭam tuk hi tah na fa kan ei lai an ti i fa pakhat kha nu pahnih nih an ei. A dang pakhat kha nang na fa siseh law an ti tikah a rak ṭhuh diam. A siang lo. Cucu siangpahrang an va chim tikah siangpahrang nih a tlangtla kho hna lo. Amah tu kha a lungrawh tuk ah a angki a puan hnipuan vialte a thleh dih. Bawri angki ai hruk ti kha si. Cu tikah Israel siangpahrang nih a timi cu hi tluk i harnak kan huahmi hi Elisa ruangah a si a ti. Ani hi Pathian zum lomi a si. Israel mi an si nain Pathian a zum lomi a si i Elisa tu kha thah le nawn a timh. I cuti cunin cutluk cun an har tikah Vei ah Elisa ruang a si ti a puh bu khan siangpahrang cu a sin um he Elijah umnak ah an va kal. Cathiang nih a kan chim ning a si ahcun Israel siangpahrang Jehoram cu vei a PA kan ti lai cu khi amah personal assistant pungsa nih bantuk i lak chim khawhmi a rianṭuantu a bawmtu ah hin zum lotu Pathian a zum lomi a lak ve fawn. I Elisa sin an rak phak tikah amah kha sual an va phawt. Cu tikah Elisa nih a timi cu thaizing atu tikah hin changvut dip phun ṭha a ṭha taktak meida rel khat ah shekel pakhat lawng a si lai tiah a rak ti hna i cu tikah vei ah Israel siangpahrang i a PA pa amah a bawmtu pa nih cun ah ka dua zei le zei dah na chim Pathian nih vancung thlalang awng khi hung hman selaw cu cu si kho lai lo ti a ti. Cu tluk cun khi an rak har i khat le khat nangmah ruangah kan ram a harnak a tlung tiah an rak i puh. Phundang in kan chim si ahcun Elisa nih cuti cunin thaizing atu tikah hin cu bantuk cun meida changvut dip rel khat cu nikhat nihlawh lawng a si lai tiah a ti zongah khan an zum lo. Zeicahdah tiah Pathian zei ah an rel lo i a Baibal ca chung hrimhrim ah hi harnak mangṭam a tluntertu cu Pathian pei si cu aziah Pathian cu kan bochan len lai. A va um zongah um ko seh, a um lo zong le va um ko seh tiah a timi khi si. Cu lio ah cun Samaria khuakulh khua cu Syria pawl nih cun kulh hna kaw kemh tete khin Hakha khi siseh law Tongva lei ah maw khoika khoika ti khin an kulh i cu a leng ah khan zapi sin i a um kho lomi miphar pali an um. Miphar hi cu haiphai holh a si rua, mi thinghmui. Thinghmui mi pali an um. Cu hna nih cun khua an i tuak i a si ṭung lo. Thi ah thi kal u sih a si kho lo hi. Khuachung kan lut lai ti le anmah hmanh ei awk an ngei lo kan thi lai. Cucaah kan ral a simi vei ah Syria ralkap camp ah va kal u sih tiah an i ti i an va kal. An va kal tikah cun an rak kan that hnga maw tiah an ti i an va kal tikah cun camp a hmasa bik an umnak riahhmun riahbuk ralkap riahbuk a hmasa bik an va phak ah khan aho hmanh minung aw a leng lo dai khipkhep in a um. Cucun vei ah la pawl le rang pawl kha ṭha tein an rak i hreng ko, kawm chungah an um ko, inn le lo zong amah ning tein a pel te hmanh a rawk lo. Annih cu ah cun caṭialtu nih a ti ning ah cun thinghmui pali kha thinghmui timi cu mi sin i tlumtla lomi an si cu mu. Cu pali hna an va kal tikah khan Pathian nih a ti Syria mi hna kha rangleng le rang ralkap le ralkap bu ke ralkap tampi an ra thluahmah timi thawngpi bantuk kha a theihter hna. A ze kan lo cang. Vei Israel nih pei Hit le Egypt ralkap kha professional in ral a tumi kha tangka in a va hlan hna i a kan doh hi ta tiah ṭih in an zaam kha a rak si. Hi ah hin a langmi pakhat cu thinghmui hma in zawtnak in a zawmi hna kha khuachung hmanh ah hawi sin hmanh ah a um ngam lomi hna kha hlawtmi hna outcast pawl thinghmui hma hi Pathian zaangfahnak in Laitlang ahcun kan hmu tuk lo. Kan khua hin voikhat Hlan liopi ah um an ti i kaa dang ah an vui. Rengkun ah khin atu i CBC biakinn le a tanhlun zung kal vei hrawng ah khin thlan hmun a rak si i cu ahcun miphar pawl cu an rak um i an sinah thawngṭha zong kan rak chim bal. Timothy pa hrang nih a rak kan hruai i mah cucun voi, voi tam nawn ka rak kal. Ka chim duhnak kha cu bantuk ahohmanh nih zei rel lomi hna cu an vun i pum i bia an rak i ruah i thil ti ning cu ningcang cu an thiam lo nain atu nai i ka timi a hrampi Pathian a um ko timi le cu chung i an zumhnak he khan an va kal tikah Bawipa nih a rak hman ko timi kha hika ah hin kan hmuh. Cu tikah an va kal tikah khan an suingun vialte an i lak, ramlak an va thuh. Thlam dang pakhat an va kal, an suingun vialte an lak, ramlak ah an va thuh. Cu tikah ah hiti hin ca si ṭung lo, kan tuahmi hi kan palh. Tuni hi nihin hi thawngṭha ni a si. Kan Israel mi hawi pei kan va chimh hna lai cu tiah an va kal. Israel siangpahrang cu a chungah Samaria khua chungah a um tikah thinghmui nih cun va ton khawh a si lo. Kotka cawng pawl kha an chimh hna i kotka cawng pawl nih vei ah Israel siangpahrang kha an va chimh tikah aw a ti i aa hngilh kho lo i zanṭim ah a tho. A timi hna cu ah ka dua le Syria ngian pei nan hnit lo hi. Syria thluak pei nan phak hna lo hi. Cu lio ah cun Kawl ngian can rak ngei rih lai lo dah. Syria ngian si. An ngian pei, an thluak pei nan rak phak khawh lo hna hi. Kan si a fah an kan kulh, ti lo le rawl lo in kan um an kan theih. Cucaah kan i thup lai i ramlak ah kan kaltak hna lai i kan thawng an thei lai lo i an kal cang tiah an kan ruah lai i an chuak lai i ti le rawl kha rak ei hna lai kaw mah ah cun vabu hlawm in kan hlawm hna lai i kan nawn dih hna lai tiah pei an ngian pei si cu rap pei si cu tuchan holh cun siseh law an ral do ning an strategy pei si cu ti kha si. Cu tikah vei nih a cu si kho deuh lai lo ee tiah a si ahcun ti i Israel siangpahrang a sinum pakhat nih a si lo siangpahrang pa a si ahcun vei i kanmah lak hin rang panga hrawng maw hei thlah hna u selaw hei dawi hna u selaw ti a ti i khuaruahhar a simi cu siangpahrang pa nih cun e tiah a sinum pa ruahnak cheuhnak cu a cohlan i rang pahnih an hei thlah hna aa citmi he Jordan tiva tiang an va dawi hna tikah Syria mi hna kha nan mitthlam ah khin hei suai u law aho nih kan hnulei in an kan dawi ti bang khan khi a vun chim zia ka thiam lo e an mu lo le thla lo khen khe kawl hol cun thameng manai khe mi manai in khe pherpherle khin an tli dih i an phana zong an kal tak dih an hnipuan zong an kal tak dih an ti i an tak lawng in man tlik hnga ti tluk kha si nu le ngakchia an um rih lai an kal tak mi an hnipuan le vei an kumpawng bu te hna cu um hnga lo dek kha pawl kha lam ah a pon in ai pong mah cucun rang ai citmi pahnih hna nih cun an dawi ti hna lo i an rak kiar siangpahrang cun chim tikah a tawinak in kan chim si ahcun cu hnu ah an va doh hna i Assyria cu an va tei hna. Hi ah hin a langmi pakhat cu vei si. Pathian hi tuanbia ngeitu a si. Zeitindah thil kan tuah lai ti kan theih lo lio te zongah khan amah bochan bakin ralṭha tein kal u sih, ti u sih tiah hmur i pum in ruahnak i cheu in thil an tuah ahcun thinghmui cu nan thei ko ta. Cheukhat nih cun thinghmui hi mithinghmui ngaingai kha a ti duhnak a si lo. Mithinghmui timi cu khi zawtnak cuar zawtnak a phunphun khi si. Khi mit le hnar zong hi a tlum in a tlum thluahmah mi kha si i thlarau lei in sualpi le sualte a sualmi thlarau muisam in zoh tikah a mui a chia tukmi misual hna zong kha Bawipa bochan in va kal tuah usih ti ahcun Bawipa nih a hman ko hna ti zong kha a sawh ko an ti. I cuti cun Elisa bia bangin thil man zong kha changvut dip rel khat kha nikhat nihlawh in an cawk khawh i an caah thawngṭha ni a tlung ti kan hmuh. I kan bia sau lonak dingah a pahnihnak kan relmi te khi vun kal ka duh Nahum chung si. Nahum hi a min cu compassionate asilole comfort ti sullam a si an ti i zaangfahnak a ngeimi asilole mi hna a ngamtertu mi a hnem khotu ti kha a si. A ngaingai ahcun vei ah Assyria khuapi a si i Nineveh hi. BC 722 ah khan chaklei pennak a rak lak cang. Sihmanhsehlaw a sual tuk luakchuak caah zeicaah dah zeitluk in dah a sual ti ahcun an hruaitu hna kha zeihmanh an ruat lo, an i hngilh, an biaknak lei hruaitu zong zei hlei hlah. Vei ah hin a ngan pathum a hme 16 17 ahcun chawtuahtu sipuazi pawl kan ti lai cu merchants lawng kha van arfi tluk in an tam an ti. Dawr a tam ning hi khuaruahhar. Tuchan sisehlaw a min kha phunphun a um hnga mu. Minung dawr zong a um, a phunphun khin an tuah. Cu tikah cucu Pathian nih a za cang tiah a ti ahcun Israel nih an va do kho lo nain Babylon tu kha Pathian nih a hman i Babylon nih a va doh hna i BC vei ah 712 ah nithum chungah an ram an lak dih. Hi ah hin chim duhmi cu Pathian hi mi thleidangmi a si tinak si loin miphun a thleidang tinak kha si loin Pathian cu dinnak a ṭanhmi a si. Pathian cu a thiangmi a si. Cucaah vawlei tuanbia ah hin amah a zumtu a miphun hna caah siseh, amah a miphun hna chungin amah a zum lomi zong an um ve caah siseh, cun khat miphun dang amah a zum lomi hna ca zong ah khin siseh, dinnak biatak timi kha a zeimaw caan tete ah khan amah a sinak nih khan dinfelnak in bia a ceih tawn i a langhter tawn ti kha hika ah hin Pathian aho a si, tuanbia ngeitu a si kha Pathian nih hin amah Israel mi chung zong a langhter, miphun dang sin zongah a langhter. Cucaah tuzing ah hin nu le pa hna, kan mino hna, kan cathiam hna, vawleicung khuaruahnak philosophy le logic ti bantuk ramdang zong in kan zoh zong nan um lai i hika kan fale zong ṭekatu a kan kaipiakmi hna, ca tampi a kan relpiakmi hna, Pathian hi a um zongah ka nunnak ah zei sullam a ngei maw ngei lo, ni cu ni chuah le ni a chuak lai, ni tlak ni a tla ko lai ti hoi hna khi nan ruah khawh men. Secularism an ti i kha pawl kha kan mino tampi zong ah hin a um kho men ti ka ruah. No lio le catang sang deuh hun cawn lio ahcun an si cio, nan mawh lo. Sihmanhsehlaw tuanbia nih a langhtermi biatak historical truth timi cu al awk ṭhalo in kan hmuh khawh a dikmi cucu Israel tuanbia zongah a hung langmi a si i vawleicung i tuanbia a ngeitu ngaingai, nawlngeitu ngaingai hi Bawipa a si, Pathian a si tinak kha kan hmuh. Cucaah zei thil kan tuah paoh ah hin atu lio te ah hin mino nih zeitluk in dah vawleipi a buai ti cu mah le sining cio in namte ka ngeimi hi zeitindah ka hman lai, zei ruangah dah namte ka ngeih, ṭhiangṭhunh ka ngeimi hi zei caah dah ṭhiangṭhunh ka ngei i zeidah ka hman awk a si timi kha Kan ngeimi namte hman ningcang kha a foundation a simi Pathian. Cu ni cun a hun chuahpimi general principle kan ti lai maw thil kal a tlangpi kha kan vun lonh sual a si ahcun kha namte kha kanmah i nawnnak ca zongah hman khawh a si. Zeicahdah tiah mifim nih an chimmi cu thi zawh na si ahcun zeidah an ti lai zu na seh ve ko lai ti si. Cu kalning tete kha hung um tikah nihin ah hin biaknak lei ah siseh zei kan ti paoh ah siseh thil ti ning hi a par pavuan deuh a si. Zeidah kan tuah lai timi a ruang le cu a ruang a hun chuahtertu Pathian tu kha a hrampi kha hun ruah ta hmasa a hau. Tahchunhnak ah zeitiang in dah mino nih nan thiam? Kei ka aw hi second pakhat pahnih te nan tlaih hnga, hmaan nan ka thlak hnga i mah khakha Video voikhat hmanh thlak bal lomi ka hmanthlak kha bia holhter i keimah aw dikdek tein keimah aw hlikhlek tein video kha bia phunphun chimter khawh kha an thiam cang. Cucaah zei hi dah biatak, zei hi dah lih, zei hi dah a palh ti hi a thleidan awk a har ngaingai. Cucaah cun Pathian kan i bochan i cu Pathian nih a hun chuahpimi a policy, a thil kalning pi Cathiang nih a kan chimmi cungah kan dir lo ahcun a zei paohpaoh i chuahsualnak khi inn ka pawng in a kan naih. Thiangṭhunh kan ngei zong a hman kan thiam lo ahcun si kho lo. Namte kan ngei zong a hman kan thiam lo ahcun si kho lo. A ruang cun a ruang a hung chuan ah a hrampi khakha kan philh sual lo ding kha biapi ngaingai. A donghnak ah thingkung a hram kha tan riangmang in a nge kha ti toih duh hlah. Mah cucu pakpalawng sullam a ngei lomi thil a si an ti. A hram tu kha ti toih a hau i cu ni cun a nge le a hnah kha amah tein a caan te ah a hung chuahter ding kha a si. Cucaah Bawipa Pathian hi zumphot ko u sih, i bochan ko u sih. Zeicahtiah Pathian cu teinak thawngṭha ni le caan a phaktertu a si. Biatak le dinnak in lai a reltu a si. Zeizong vialte i a hram a si i amah cungah hram a bunhmi nih khan a theitlai cu kan caah thawngṭha ni kha a tlaiter hnga. I tuk thah ni thawngchia ni si loin teinak thawngṭha ni cu Pathian thawngin a si. Vawlei tuanbia a ngeitu ngaingai hi zeitluk i kan cawlcangh zongah vawlei tuanbia a ngeitu ngaingai hi Bawipa dah a si cu. Pathian hi vawlei tuanbia chungah a um lo i vawlei tuanbia tu kha Pathian chungah a um timi te hi tuzing i caan sau nawn te voidang nakin ka sau ngai te na cheu kan tling cu vial cu siseh law nan dihlak na pumpak nunnak ah ka pumpak nunnak ah nihin atu minute le second theng te hi Bawipa nih aan dawt nihin theng te hi thinghmui bantukin kan sualnak ka va siseh law hmaan vai thlau se atu mi phar lawng te mi thinghmui lawng te in kan si men ko hnga nain nihin ni ah hin na caah kan miphun caah Bawipa nih thawngṭha ni a ser cuahmah ko ti te kha thazaang pek ka duhmi si lunglawmhnak tampi ka ngei.